komplit. Di telurnya komplit, ayamnya ada. Ayam. Apa? Cubo nak komedi ni, enak tak? Tancap lah. Kamu pakai lah tak? Ilah, yo. Eh, ilah biasa. Yang apa tu? Eh, kecek aku ni. Eh, kan itu, kan, eh. Lain. Ayolah, lain tu nah. Ah, dua. Ayo, eh. Balik, balik, ya. Balik, balik lah. Tu samo pelek. Tak nanti lah, ayo jalan. Mana sih? Eh, tak itu dah. Pantau lah perjalanan awak deh, kok. Lai, tapi ulang juo lah beko ni. Iko zoom, eh? Iyo. Rancak ni pasti zoom. Rancak lah, nak. Pulang-pulang. Ni, ha. Tidak. Ndak, bikin-bikin kat dia, nak. Yo. Apa dia, eh? Hi guys, welcome back my channel, Dema Official. Jangan lupa like, comment, subscribe channel ini, dan jangan lupa aktifkan loncengnya. Iyo. Eh, makanan modern yang di Payakumbuah, ndak yang pakai kulono lo. Oh, pakai Payakumbuah. Iyo. Balik awak ado sinan. Tu bote modern. Ha, tu dak pakai gulono doh, Soleh. Kalau dek modern yang apo dek, eh? Icak-icak, icak-icak, ah, dak tahu kalau icak. Icak fokus, eh. Salam dari mamak tu, tu. UPT, UPT. Atau Hana apo tu? Ih, lanjut maju. Beli baju lah, ya? Jaket dulu dah. Like. Boleh lah, boleh lah. Keren like. Kalau dia piti boleh lah, ini sampai. Waduh, ya, Google Map. Tek Dewi ado Google Map. Oh, tu nampak dah. Apo SKA? KA ya, Dek? Mano, Dek? SKA. Rancak ya. Eh, apa dia? Hai, guys. Hai, guys, welcome back my channel. Eh, yo, nah ini, ayo. Mana, guys? Ini bola. Banyak mah kok di Kampar tu, apo? Apo laloknyo? Indak tahu, masih tu laloknyo. Ya, nggak apa-apa. Pagi melauk anak batu. Apa? Coba bali apo tu? Tarompang. Oi adiak sayang, nan den sandena.